Tak lupa salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat dan kerabat beliau sampai yaumil akhir. Alhamdulillah, ulun sampaikan terima kasih banyak kepada seluruh jamaah yang memenuhi undangan ulun, dan ulun ucapkan terima kasih banyak kepada seluruh para habaib, para syarifah, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang mana sudi kiranya menghadiri ataupun datang. Jadi ulun kada kawa menyebutkan satu persatu ngaran pian, artinya kada bahabisan malam ini kita sambati kan. Nah, artinya ulun cukup kada mengurangi takjim ulun, rasa sayang ulun, hormat ulun lawan hampian berataan, dan wabil khusus kepada guru kita Al Alim Al Aribillah Kiai Haji Ahmad Riwiyuan, nah, yang sudi kiranya datang beliau lawas banar sudah, artinya ulun nih handak bedapat, sidin handak bedapat, sama pada kada suah bedapat. Nah, alhamdulillah malam ini artinya diberikan jalan oleh Allah. Jadi antara rahmat, bedapat rahmat menjadilah nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ulun terima kasih jua ulun sampaikan kepada seluruh warga masyarakat jiran Gang Kutai yang memberikan bantuan baik tenaga, pikiran, maupun materi. Nah, jadi ulun ucapkan ribuan terima kasih. Artinya kita menyelenggarakan acara Isra wal Mi'raj ini berkenaan dengan haulnya guru Kiai Haji Jaini Abdul Ghani atau yang sudah sering disebut Abah Guru Ijai. Nah, sekalian kita haul jamaah kan malam ini. Nah, jadi mudah-mudahan senantiasa berkah daripada kita memperingati atau mengenang serta takjim kita tadi senantiasa kita dikabulkan niat dan hajat. Nah, jadi ulun kada panjang libar, kada tapi bisa bapidato jua nya. Artinya cukup sudah, biar sedikit, yang penting kita malam ini tausiah yang akan disampaikan oleh Kiai, artinya Al Alim, nah, Al Aribillah Kiai Haji Muhammad Ahmad Ridwan kaytu nah, bukan Muhammad ngaran sidin, untung ai Ahmad Ridwan. Nah, mudah-mudahan beliau senantiasa lapang dada, murah hati menyampaikan untuk kita ilmu kita berataan. Jadi ulun kada panjang libar lah. Kita akhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waktu dan tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahlu sidqi wal wafa. Amma ba'du, faqad qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Fa auha ila 'abdihi ma auha, ma kadzabal fuadu ma ra'a. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ra'aitu rajulan lailatan hina usriya bi, rajulan mughayyaban bi nuril arasy. Faqultu li Jibrail, man hadzar rajul, amalakun karim? Faqala la. Anabiyyun mursalun? Faqala la. Faqultu, man huwa ya Jibril? Qala, huwa min ummatika. Takunu ratabul lisanahu an dzikrillah, wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wa lam yastasibba liwalidayhi qattun, amma ba'd. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa memberikan hidayahnya kepada kita, serta nikmat berupa kesehatan dan kesempatan, sehingga dengan dua nikmat tersebut Allah kumpulkan kita bersama-sama pada malam hari ini dalam keadaan sehat walafiat, tentunya di dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, salawat serta salam mudah-mudahan senantiasa tercurah keharibaan junjungan kita Sayyidu Ahli Dunya wal Akhirah, Nabiyuna wa Habibuna Muhammad, juga kepada para keluarga beliau, para sahabat dan tabi'in, dan segenap umat Rasulullah ila yaumiddin. Hadratul muhtaramin, para habaib dan para syarifah min zurriyatir Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang ulun tidak menyebutkan nama beliau satu persatu, tetapi bukan berarti mengurangi rasa ta'zim dan hormat ulun serta bangga ulun lawan sidin-sidin barataan. Kemudian pula yang sama-sama kita hormati para alim ulama, para guru-guru agama, para asatidz wal asatidzah, wabil khusus yang sama-sama kita hormati sahibul majlis nang maundang kita barataan malam hari ini hingga terkumpul. Ngaran pian sebujurnya siapa? Muhammad Ibrahim. Ayahnya pang tahunya daripada kita. Baik. Inggih, mudahan sidin disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjang umur dan dimudahkan segala urusan agar senantiasa bisa mendampingi dan membimbing kita ke jalan mahabbah kepada Rasulullah dan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jam 10.30 sudah parak. Satutumat tadi kita. Malam hari ini, ujar sidin, kita memperingati Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus tabarrukan maadaakan haul Al-Alimul Fadil Al-Arif Billah Al-Allamah Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari, atau kita kenal Abah Guru Sekumpul. Intinya itu pang, insya Allah malam hari ini nang handak kita peringati dan ambil hikmatnya. Kalau masalah peringatan Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rancak aja sudah kita di mana-mana, wahini bertambah pulang. Lalu setiap kali peringatan Isra wal Mi'raj langsung digabung lawan haul Abah Guru Sekumpul. Sedikit pun di sini kadada handak menandingi atau menyaingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada kawa disaingi. Karena memang Nabi kita Muhammad itu kadada tanding dan kadada bandingnya dari segi manapun. Hanya kenapa peristiwa Isra wal Mi'raj kemudian kita gandeng lawan peringatan haul Abah Guru Sekumpul? Karena memang kebetulan sidin meninggal di bulan Rajab. Karena kebetulan sidin meninggalnya di bulan Rajab, jakanya di bulan Maulid sekaligus peringatan Maulid Rasulullah. Model macam di Solo, dulu lagi hidup, Allah yarham, Habib Anis bin Alawi bin Ali Al-Habsyi, cucu pengarang Maulid Habsyi yang kita baca tadi barataan. Bila inya haul kai sidin, Habib Ali sahibul Maulid, itu sekaligus acara Maulid Akbar, Maulidnya Rasulullah, karena kan bulan Rabiul Tsani, Rabiul Akhir aja kita. Dari Rabiul Awal ke Rabiul Akhir itu parak banar, terus aja diperingati Maulid Nabi. Nah, kemudian digandeng sidin, jar bahasa kita tuh dicampur lah lawan peringatan haul kai sidin. Sedikit pun ujar sidin kadada berniat handak menandingi Maulid Nabi. Kada katandingan. Siapa nang kawa menandingi Rasulullah? Kadada tanding, kadada banding tadi tu pang. Karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu basyarun la kal basyar. Manusia tetapi kada nang kaya manusia. Sidin memang diutus oleh Allah dari golongan manusia. Sama lawan kita manusia jua, tapi manusia nang sudah disempurnakan Allah. Manusia nang terpilih dan dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, manusia termulia nang ada di muka bumi ini secara kejadian maupun secara akhlakul karimah. Lalu dipujilah oleh Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Kada kawa kita menyamakan Rasulullah lawan manusia nang lain, karena sidin bukan manusia biasa. Satu-satunya insan yang luar biasa, bahkan disebut oleh ulama dalam sebutan insanun kamilun, manusia nang sempurna. Kada ada nang sempurna, itu milik Allah Ta'ala aja. Lalu kesempurnaan Allah tadi Allah lahirkan pada batang tubuh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka setiap orang melihat Rasulullah, pinandu bahwa kesempurnaan nang ada pada diri Rasulullah itu mazharul atam, mazhar, kenyataan yang sempurna dari sang pemilik kesempurnaan, zat wajibal wujud, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baandak di awak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena memang disempurnakan oleh Allah. Nah, nang ini nang disanjung, dipuji, dicintai oleh sang wali besar, oleh seorang wali kutub nang Allah adakan di wadah kita Kalimantan. Siapa sidin? Dia nang kita hauli malam ini, Al-Arif Billah, Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, Abah Guru Sekumpul. Sidin tu imam, jadi kita imam tu kan jadi ikutan. Jadi ikutan. Tahun 2018 tadi, sebelum datangnya Covid, Corona, 2018, ulun kada hadir haul di Sekumpul karena ulun kebetulan dapat tugas membawa jamaah umrah. Sesampainya di Makkah, 2 hari sudah kami di Makkah, dari Jumat, Sabtu. Nah, kebetulan hari Sabtu tu diberikan Allah kesempatan kawa bailang ke rumah imam kita, Habib Rizieq Shihab. Imbah ke rumah sidin, bakisah-kisahan, kada ada mengisah apa-apa. Karena lain nang dihadapi sidin. Lawan kami sedikit pun kada ada sidin bakisah politik dan apa-apa. Limbah itu sidin nang membawai ke rumah Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Buya Ahmad di sana anak Sayyid Muhammad Al-Maliki. Paguruan Abah Guru Sekumpul banyak maambil sanad lawan sidin. Nah, sampai di rumah sidin tu menjelang maghrib, waktu Makkah. Waktu di Makkah kan menjelang maghrib. Ya, mungkin sekitar jam 5.30, hampir jam 6. Jam 6.30 maghrib, waktu Makkah. Sedangkan di sini, di Kalimantan, kemungkinan sudah tengah malam tuh, sudah malam. Jadi begitu datang ke rumah sidin, sidin maandak laptop di atas meja. Musyahid di sini. Amalul ahlul khair. Kita menonton gawian orang nang berbuat baik di sini. Amal ahlul khair. Kita nontonan di sini. Begitu dibuka, ternyata nang dibuka sidin YouTube. Di situ nang sidin tonton, sidin lihatakan malam minggu di Sekumpul. Orang bulikan benasyid. Karena puncak haul malam Senin. Nah, acara malam minggu itu kan acara benasyid. Malam Sabtu baca dalail, malam minggu nasyid, malam Senin acara puncak haul, pembacaan maulid sekaligus puncak haul, batahlil aja kan sana. Nah, malam minggu itu kan orang banasyid, berzikir nasyid. Itu sudah luar biasa, manusia sudah ratusan ribu nang hadir. Komentar sidin ketika melihat, nah, nang banyaknya manusia bulikan keluar pada regol Sekumpul tu nah berjalan nang kaya samut, jar sidin. Sidin madahkan al-auhadu fi hadza dunya. Ini jadi satu-satunya di dalam dunia ini nang kaya ini nah. Syekh Zaini huwa imamul muhibbin ila rasuli rabbil alamin. Nah, jadi ulun dapat galar itu Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alawi Al-Maliki, ulama kelas dunia sakalibar sidin dan abah sidin Buya Maliki manggalar Abah Guru itu Imamul Muhibbin ila Rasuli Rabbil Alamin. Abah Guru Sekumpul itu, ujar sidin, imamnya para pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi untung kita ni berataan nang bediam di Kalimantan. Diandaki oleh Allah pintu gerbang nang paling ganal menuju hadrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa pintu gerbangnya? Abah Guru Sekumpul. Gerbangnya. Muaranya tuh ke Rasulullah berataan. Lalu orang-orang wali nang di setiap penjuru itu, itu berataan kepanjangan daripada tangan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk Abah Guru Sekumpul. Keadaan sidin itu sudah disaksikan, ujar ulun, oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam peristiwa Isra wal Mi'raj. Ini diprotes orang, ulun pernah ceramah ini, ya apa kisahnya guru, jar. Maka Guru Sekumpul sudah dilihat Rasulullah ketika Isra wal Mi'raj. Nah, ulun dangarakan dahulu. Di dalam riwayat Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah mengatakan, "Ra'aitu lailatan hina usriya bi." Aku, kata Rasulullah, melihat di malam ketika aku diisrakan dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berminum lo aja. Jadi ketika itu ujar Rasulullah, "Ra'aitu rajulan mughayyaban binuril arasy." Aku melihat ada seorang laki-laki timbul tenggelam, yusabbihu binuril arasy. Berenang-renang timbul tenggelam di dalam cahaya arasy. Karena arasy ini tempat nang mulia. Arasy ini sering dilambangkan kepada keagungan Allah Subhanahu wa taala. Banyak kita mendengar firman Allah, "Rabbul Arsyil Azim." Allah itu Tuhannya arasy yang sangat mulia, Al-Azim, sangat agung, sangat mulia. Dan isinya arasy itu ruh-ruh para malaikat muqarrabin. Kemudian ruh-ruh para nabi-nabi Allah. Berapa jumlahnya? 124.000. Ruh para nabi Allah itu berataan ada di dalam arasy itu pada waktu-waktu tertentu. Hadir di sana memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Tiba-tiba kata Rasulullah di malam Isra wal Mi'raj itu, bulan Rajab ya, walaupun malam ini sehari lah, hidup sehari Sa'ban di malam ini. Artinya siang tadi sudah lumus dah bulan Rajabnya. Ya kada apa-apa peringatan, tapi pian handak bemi'rajan bulan puasa ya boleh. Kada ada nang melarang. Peringatannya aja ya, kada apa-apa. Nah, lalu ujar Rasulullah kemudian, "Faqultu li Jibril," aku bertanya kepada Jibril, timbul tenggelam di cahaya arasy. "Man hadzar rajul?" Siapa laki-laki ini, wahai Jibril? Kada ada pang Jibril di situ langsung menjawab, "Guru Zaini," kada ada. Cuman coba dibanding, maksud ulun nang disaksikan Rasulullah di dalam arasy ini ada kada di awak Abah Guru Sekumpul? Bilanya ada, kada mustahil ruh nang dilihat Rasulullah itu ruh umatnya nang membanggakan diri sidin. Nah, maka ujar Jibril menjawab, "Wahai Rasulullah," ujar Rasulullah, "Ya Jibril, amalakun karim, apakah laki-laki ini seorang malaikat yang mulia? Malaikat kah ini, wahai Jibril?" Faqala la, ujar Jibril, "Lain, wahai Rasulullah, lain malaikat. Anabiyyun mursalun." Atau mungkin ujar Rasulullah, mun malaikat lain, apakah dia seorang nabi yang diutus oleh Allah? Anabiyyun mursalun. Faqala la, ujar Jibril pulang menjawab, "Bukan, wahai Rasulullah." Nah, jar Rasulullah, malaikat lain, nabi dan rasul lain jua. Hebat orang ini, ada timbul tenggelam berenang-renang di dalam cahaya arasy. Bila muncul mukanya ke permukaan, cahaya arasy kalah. Kalah terang dengan cahaya si rajul ini tadi, laki-laki ini. Faqultu idzan man huwa ya Jibril? Lalu ujar Rasulullah, mun kaya itu, padahal Rasulullah tahu ai sudah, cuman Nabi beadab. Karena Jibril nang ditugaskan Allah membimbing sebagai mursyid, bahasanya kan Nabi itu beadab. Walau Nabi itu sudah diberitahu oleh Allah segala sesuatu sebelum makhluk nang lain mengetahui, tapi Nabi beadab ya lawan Jibril nang tukang nang menuntun sidin di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj. Bahasanya Rasulullah kada handak sok tahu jar kita, kada handak pananahunya sidin, beadab sidin betakun. Mintu jua jakanya kita tuh mun datang ke kampung orang atau ke rumah orang, jangan pina handak nang pananahunya habar pada orang, baik betakun ha. Ini kaya apa, apa, ini kampung napa ngarannya. Nah, ini kan kada nang paham aja dah, aku nang paham. Wah, ini berbahaya. Rasulullah lihat di dalam setiap perjalanan mi'raj sidin, samuaan sidin saraba batakun lawan Sayyidina Jibril. Batakun sidin, "Mun kaini, wahai Jibril, malaikat lain, Nabi Allah dan Rasul Allah lain, man huwa ya Jibril? Siapa laki-laki ini, wahai Jibril?" Faqala, ujar Jibril, "Hadzar rajul min ummatika." Ini laki-laki, wahai Rasulullah, termasuk umat pian. Nah, umat Rasulullah aja sekalinya. Umat pian, wahai Rasulullah, ujar Jibril. Fatabassaman Nabi. Senyum Rasulullah. Senang Rasulullah ketika melihat umatnya diistimewakan oleh Allah. Bercahaya, cahayanya mengalahkan cahaya arus. Luar biasa, ada di tempat yang ditempati oleh para malaikat yang mulia dan ditempati oleh ruh-ruh para nabi. Ini luar biasa, dan ini cuman umat Nabi Muhammad tuh ada hadir di situ. Padahal umat yang terdahulu kada ada, kecuali nabinya yang ada. Makanya ujar Rasulullah, "Ulama'u ummati kan nabiyyi bani Israil." Ulama-ulama umatku itu laksana nabi-nabi di zaman Bani Israil. Kedudukannya tuh nah kaya itu. Nah, ujar ulun tadi, kalau Rasulullah sudah melihat ruh Abah Guru itu di dalam aras ketika peristiwa Isra wal Mi'raj. Kadanya ulun terlalu lancang pang memadahkan, karena kriterianya tadi ada. Lalu ujar Rasulullah, "Wahai Jibril, kenapa inya bisa sampai ke sini nih, umatku nang seikung ini bisa sampai, kenapa?" Itu kan dulu nang dilihat Rasulullah tuh seikung aja, tapi jabarannya, gambarannya sampai akhir zaman akan selalu ada. Lalu ujar Jibril, "Wahai Rasulullah, ada tiga perkara kenapa umat pian nih sampai ke sini nih." Ar-rajul itu kan ai waliyullah. Rajul ai waliyullah. Kalimahnya tuh rajul di dalam hadis maksudnya wali Allah. Itu banyak banar di hadis. Banyak banar nang kaya itu. Dalam riwayat Ibnu Hibban nang Rasulullah memadahakan, "Idza kuntum fi ardillah yahlu lahu wujuhun nas, faqul ya rijalallah aghitsuna atau aghitsni fa inna fi ardillah rijalun la narahum." Kaina ujar Rasulullah, bila kalian berada di satu penjuru bumi Allah, tersesat di manakah, kada bapanghuni, yahlu lahu wujuhun nas. Dalam riwayat Imam At-Tirmidzi ada jua, Ibnu Hibban ada jua. Lalu disebutkan Rasulullah, ikam sesat umpamanya jar Nabi di dalam satu, di hutan kah, tadampar di satu pulau kah, kapal pecah, tiba-tiba selamat, tadampar di pulau itu, yahlu lahu wujuhun nas. Di situ kadada muha manusia. Kadada manusia. Maka ujar Rasulullah, "Faqul, panggillah oleh kalian, ya rijalallah, hai wali-wali Allah." Nah, bahasa rijalun di sini ai waliyun. Wahai wali-wali Allah, aghitsuni, tolongi ulun. Nah, Rasulullah kada memadahkan, "Ya Allah, tolongi ulun," kada. Nabi melajari kita bertawassul. "Ya rijalallah, aghitsuni, wahai para aulia Allah." Apalagi mun pian tahu ngaran sidin. Itu nang urang Banjar tu setelah kenal manakib Syekh Saman, dikenalkan oleh Datu Kalampayan Al-Banjari, sampai hari ini urang kita Banjar itu kada pernah hilang tawassul lawan Syekh Saman. Bahkan kadang takajut haja gin, "Ya Saman, ya Saman." Kada mendidikan mulai Datu Kalampayan. Dapat kepayahan, kesulitan, "Ya Saman," bakiau. Karena Tuan Syekh Saman paguruan Datu Kalampayan. Datu Kalampayan melajari kaya itu. Wahini kita kenal lawan sidin, kenal lagi lawan buyut sidin, Abah Guru Sekumpul. Ada kawan pian, ini kejadian mungkin 3 tahun nang lalu lah kurang lebih. Anak oleh Guru Haji Darmawi nang biasa di majelis-majelis kami itu lah. Wadah ulun, wadah Guru Udin, wadah Guru Ahmad Zaini, rajin sidin hadir. Kadang sidin bajubah warna pink, pulang duduk. Itu sidin tuh seangkatan lawan Abah Guru, sakalas. Bahkan pernah duduk sakursi lawan Abah Guru waktu di Darussalam. Umur sidin wahini kalau kada salah 76 tahun. Sidin pernah disurati oleh Abah Guru Sekumpul, mana Idar bahari lah, jar sidin. Ngaran sidin Darmawi, Haji Darmawi. Urang Batuah, urang Ampat. Mana lagi si Idar bahari, lalu jar kawan sidin di Samarinda, ibu dah masih, tolung kena mun ada nang Samarinda titipakan surat unda ni nah gasan Idar jar. Diantarakan urang wadah sidin, iya nah sidin kalau kada salah tahun 96 kah ke Martapura mendatangi panggilan abah guru ni mengirimi surat itu Haji Darmawi. Nah anak sidin, ulun kada ingat Khairil kalau salah, sidin kami Iril-Iril ni pang tahu. Bulan puasa tulakan maunjun. Dasar hobi maunjun, kana kah kada kah kada penting. Nya orang hobi itu kaya itu, kada tahu urusan. Biar bemodal banyak, nang penting tulak. Tulakan ai maunjun ke laut, Muara Pantuan sana lah. Tarus haja ke Muara Badak, buhannya pulang maunjun. Sudah ke tangah laut nih, asik dapat, dasar banyak jua ai dapat. Kada sadar hari ini sanja sudah, parak waktu babuka. Nah, jar bubuhannya kaasikan. Satangah 6 liwat buhannya ai, parak jam 6. Jam 6 liwat 20 babuka puasa. Sadangkan mulai laut nih ke Sungai Kapih, wadah menyewa perahu tadi, menyewa kapal berapa jam hanyar sampai. Ini buhan paunjunan nang tahu. Bakalutuk. Bagitu nyetar, maangsit mesinnya nah, kada tahu lagi ai. Memulas mesin dumping ini beratus kali jadi kada mau hidup. Musibah bujur nang ini jar. Hari waktu handak babuka, kapalnya kada mau hidup, maka di tangah laut pulang. Kadada kalihatan, nang kalihatan kada di pinggir-pinggir pantai cahaya urang batunggu tambak banar ai. Maka jauh kada nyanyamanan bakayuh. Nang dibawa perahu ganal, bemesin. Bapananjak-pananjak kada sampai ka dasar lautan, nang ngaran dalam. Sahabis bingung tu jar sudah lah. Masaki nang apa nang ada, iwak nang ada sangu korek api ka apalah. Nang itu barang kita makan barataan daripada kalaparan. Karena mun ada kapal hanyar kita minta tolong. Ulun guru ai jar Iril kada bapikir panjang lagi. Malihat bubuhannya ni barataan muha kadada nang baiknya lagi dah. Masing-masing ada nang tatangis, taguring di laut kita malam ini jar. Kada tatamu anak bini jar. Usia jar gelombang ganal, hujan, ari badai datang. Salamat kita ni jar, babanyak minta ampun ai barataan. Lalu kisahnya kaya orang taubat ai barataan lagi. Bagiliran baudu ka buritan kaya ai. Naik jar Iril ulun guru ai ka atas hatak. Lotoknya bahatap. Badiri jar Iril ulun di situ nang kaya orang azan. Bakuriak ai lagi. Abah guru. Bakuriak mangiau abah guru nih, abah guru Sakumpul, tulungi kami. Itu aja inya kuriaknya, tinggalkan ai lagi turun. Sarah ai nang kaya apa kejadiannya. Yang penting sudah basarah lawan Allah. Bakiau ngaran abah guru, tulungi kami. Kada kawa bulikan. Kada beberapa detik ujar Iril ulun turun, guru ai duduk di bawah belum lagi handak baudu, tiba-tiba datang di mana kapal ni, wallahu alam kadada nang tahu, langsung mengganding ha di higa. Kamanaan bubuhan ikam jar. Kanapa buhan ikam ni babahasa Banjar ha pulang? Bahasa Banjar pulang. Ai buhan ikam ni kanapa ja masih di sini, handak kamanaan? Oh, langsung sigar muha barataan. Iya anu, baik kami ni handak bulikan ke Sungai Kapih. Ikat, ikat di sini ikat. Kena kami menarik, kami bawa. Lalu digandeng dibawa. Sampai ke Sungai Kapih, jadi limbah maikat kami ni ka higa. Kamana pulang parahunya ni tulaknya kadada nang tahunya. Datang kada katahuan jua, bulik kada katahuan. Nang mengalami masih hidup pulang. Nah, apanya sapanjang jalan ini tahu lagi ya gembira. Kan bisa nang kaya itu kah orang wali? Karena memang wali Allah Ta'ala itu kadada nang mati. Maka ujar Rasulullah tadi, faqul ya rijalallah. Ikam sasat kah jar Nabi di satu pulau atau di mana kah di tangah laut dalam keadaan bahaya, kadada penolong sama-sama sekali sana sini, kadada talihat manusia. Rasulullah nang melajari, siapa madahakan pakai orang wali itu sirik? Nah, kurang piknik banar ai, coba cek hadis Imam Ibnu Hibban, baca dalam Sunan At-Tirmidzi. Nah, di situ dipadahakan bahwa Rasulullah melajari faqul ya rijalallah, panggil oleh kalian kata Rasulullah, wahai wali Allah, aghitsuni, tulungi pang ulun, fa inna fi ardillah rajul, fa inna fi ardillah rajulun, karena di setiap penjuru bumi Allah ini rajulun, rijalun, ada wali-walinya ujar Nabi, la narahum, nang kita kada mengetahui keberadaan mereka. Di Australia kah, di Amerika kah, di mana kah, wali Allah Ta'ala itu di penjuru buncu bumi mana aja mesti ada Allah Ta'ala maandaki. Dalam Quran Allah memadahakan walikulli qaumin hadin. Di setiap kaum, di setiap kampung mesti ada seikung tukang pingkuti petunjuk Allah Ta'ala itu. Mesti ada. Nang maurusi umat Rasulullah kepanjangan Nabi itu biar kada beberapa orang mesti ada. Mesti ada itu Allah Ta'ala maandaki. Maka ujar Rasulullah jangan handak, kada ada Nabi menyuruh, "Ya Allah, tolongi hambamu," kada. "Ya rijalallah, agisuni, tolongi ulun. Fa inna fi ardillah rajulun la rijalun la narahum." Karena di setiap penjuru bumi Allah itu ada walinya nang kita kada tahu keberadaan mereka. Ketika kita memanggil orang Banjar tu kan, ya Saman, Haji Gani, bahari arwah Haji Gani nang tukang antari baras ke Sakumpul tu. Bila acara besar dan haul di Gambut bahuma. Pahumaan kebakaran berataan, sidin berdiri di pematang. Apa jar sidin, "Ya Saman, jangan sampai api itu malalap banih ulun ni nah. Kasian, gasan kemaslahatan umat Rasulullah jua, ya Saman." Kalinya sidin melihat abah guru datang lawan ranting kayu ni nah, nang bedaun. Nang sidin kiau Syekh Saman, ya Saman. Nang bejalan mamati di galangan tadi Guru Sakumpul. Setiap sidin hampas ranting kayu tadi, mati sapanjangan. Hampas sidin tuju ke sebelah, mati sapanjangan apinya pulang. Hingga selamat. Pahumaan orang kasalukutan barataan, pahumaan Pak Haji Gani kada. Kada tabakar. Tadiam sidin. Kagum sidin. Kenapa jar sidin kaya ini? Maka nang kukiau jar sidin Syekh Saman. Nang datang abah guru. Akhirnya sidin ka Sakumpul membawa hati. Ketika duduk di majelis Sakumpul, lalu abah guru menerangakan. Maka disambat sidin ha pulang. Itu Pak Haji Gani ai jar sidin, di tangah pembacaan lo waktu itu disambat sidin. Karena kepanjangan jar sidin dari khalifah-khalifah Rasulullah itu ada di setiap daerah. Ini khalifah paguruannya, paguruannya khalifah paguruannya. Datu Kalampayan khalifah mutlak Tuan Syekh Saman. Khalifah Datu Kalampayan kemudian berpindah ke Syekh Abdurrahman Siddiq. Syekh Abdurrahman Siddiq memadahkan khalifahku setelah aku kada di sini lagi, Guru Zainal Ilmi, digabuk sidin di belakang. Ujar Guru Zainal Ilmi, kena bakal bapindah ka kakanak halus, lahirnya di Tunggul Irang sabarang. Abah guru sudah ditambat sidin. Ini bukan ramalan, tapi ini ilmu mukasyafah para wali yang dibukakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita melihati dahulu tiga syaratnya tadi, nah, kada terjelasakan ulun. Itu karamat abah guru di antaranya, supaya kita tahu, mungkin kadada di manakib, tapi itu rancak banar dikisahakan oleh orang-orang yang menemui. Nah, kemudian jar Jibril, "Wahai Rasulullah, kenapa maka bisa umat pian sampai ke dalam aras ini?" Satu, ratabul lisanahu an zikrillah. Lisannya selalu basah berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ujar ulun ada kada di awak abah guru lisan sidin selalu basah kada berzikir? Abah guru Sakumpul mulai umur 12 tahun ditarbiyah julak sidin Guru Saman Mulia. Guru Padang bahari orang menyambat, paguruan ulun di Kotabaru ngisahakan Guru Hasyim. Ujar sidin, abah guru matai mulai umur 12 tahun ditarbiyah julak sidin Guru Saman, berzikir tariqah Idrusiyah tu 12.000 sehari semalam sampai sidin berumur 24 tahun. Ketika sidin berumur 24 tahun, sampai sidin dipanggil Allah, sidin ditambahi pulang oleh Guru Saman. Ujar Guru Saman, "Nang, mulai wahini 24.000 seharian semalaman." Kalau sehari semalam tu 24.000 sidin berzikir kepada Allah, berarti 1 jam sidin harus mengisi waktu sejam tadi 1.000 kali berzikir. Apa kada basah tarus lisan sidin lawan zikrullah? La ilaha illallah. Ini zikir nang zahir, kita kada mengisahkan zikir hakikat dan zikir batin sidin. Ini nang memang sidin tabaca sehari semalam 24.000, apa kada basah tarus lisan sidin? Berarti nang dilihat Rasulullah si rajul tadi, lisannya selalu basah dan berzikir kepada Allah, di awak abah guru ada. Berarti abah guru Sakumpul dah kelihatan sidin. Satu. Nang kedua, ujar Jibril, "Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid." Hati umat engkau ini, wahai Rasulullah, selalu kepingin ke masjid. Nah, ini bil maksud, maksud. Kenapa orang handak ke masjid terus? Kenapa diulah di masjid? Kadanya bakalikiran ada. Kenapa diulah di masjid? Main asin. Ada. Orang ke masjid pasti beribadah karena di masjid rumah Allah, wadah orang sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, habis dari masjid handak ke masjid lagi, tuntung beribadah, handak beribadah lagi. Nah, lihati ibadah abah guru Sakumpul 24 jam sehari semalam. Zikir tadi 24.000 mulai sidin umur 24 tahun. Ujar Kai Guru Hudari Kampung Melayu Martapura. Kai ulun menyambat nini basapupu. Jadi ujar sidin mamadahakan nang handak tahu kah bubuhan nyawa jar sidin ibadah Abah Guru Sakumpul tu jar sidin. Pujaan hatiku, kecintaanku, buah hatiku, Rasulullahku jar sidin. Ulun ingat banar, Kai Guru Hudari itu bila menyambat Abah Guru Sakumpul tu mesti sampai Rasulullahku jar sidin. Mesti kaya itu aja. Handak tahu kah nyawa barataan jar sidin ibadah Abah Guru Sakumpul, kecintaanku jar sidin, buah hatiku jar sidin, karinduanku, kasayanganku, Rasulullahku jar sidin. Mesti kaya itu tadi. Kan sidin mamuji Guru Sakumpul tu sampai Abah Guru tu kadada di hadapan sidin tatap sidin puji. Luar biasa. Sampai sidin padahakan Rasulullahku jar sidin. Ini tasarah aja urang maartiakan nang kaya apa. Masing-masing aja itu. Nah, kemudian ujar sidin mamadahakan ibadah Abah Guru Sakumpul tu jar sidin. Quran sahatam bila handak menjelang subuh, sidin hatam Quran. Karena Abah Guru hafal Quran lawan tafsir-tafsirnya. Guru Wildan pernah menjagai Abah Guru membaca tafsir surah Al-Kahfi. Ujar sidin, ternyata Abah Guru Sakumpul tu hafal Al-Quran lawan tafsir Jalalain. Hafal sidin. Mufassir Abah Guru tu. Jadi bila handak menjelang subuh, sahatam Quran. Dalailul Khairat lil Imam Sulaiman Al-Jazuli. Siang sahatam, malam sahatam. Kita nang hizib hari-hari nang itu haja gin kada tabaca. Sidin siang sahatam, malam sahatam. Dalailul Khairat. Dalail itu amalan orang nang bilanya kuat mengamalkan dalail, ilmu laduni diberi Allah. Dalail itu samuaan isinya salawat. Nya jar Abah Guru kena bisa jadi murabbi mursyid. Bagi orang nang kadada baisi murabbi mursyid, dalail bisa. Salawat tu bila kababanyakan dibaca, hati tabimbing, salamat. Kada bakal sasat orang nang katuju basalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab kena bilanya handak tasasat, pa Rasulullah nang mamingkuti, nang mancarii. Itu salawat luar biasanya. Al-Imdad fi Auradi Ahlil Widad. Mun kita lihat Imdad tu kaya apa tabalnya. Sahari samalam samunyaan Abah Guru tu lawan syair-syairnya tabaca. Balum sambahyang sunat sidin lagi. Salawat nang ujar sidin, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Itu Abah Guru 50.000 kali setiap kali handak guring. Kalau pang sehari semalam 50.000, kada, setiap kali mata ni jar sidin manja nang ai sudah. Mata unda ni nang ai jar sidin manja. Tu Abah Guru manyambat. Mata unda ni nang ai sidin manja. Bilanya kada cukup jujurannya 50.000, basalawat lawan Rasulullahnya kada mau bapajam. Kan Abah Guru. Jadi malam mun sidin handak guring, salawat dahulu 50.000, bila kada tuntung, mata kada mau tapajam. Balain lawan kita, balum tuntung 50.000, harau guring dah. Jangan 50.000, 5.000 ja gin basalawat. Takipai dah tasbih ini ke bawah kolong ranjang itu handaknya. Abah Guru siang kah bila sidin handak istirahat mamajamkan mata, 50.000 hulu jujurannya, hanyar mata sidin tu mau tapajam. Mapa kada wali Allah Ta'ala? Jar Habib Abdullah Haddad, ciri orang tu wali kutub, salawatnya kada kawa ditandingi oleh orang di zaman itu. Habib Ali Sahibul Maulid sehari semalam 50.000 kali menyebut nama Rasulullah dalam salawat. Hingga di zamannya kada ada orang nang kawa menandingi sidin. Lalu Habib Ali Sahibul Maulid kutub di zamannya. Ambil kesimpulan jar Abah Guru, siapa nang paling banyak basalawat di daerah itu, inya kutubnya. Itu Guru Sakumpul tu menyambatakan. Han, ternyata sidin nih handak bila malam kah handak istirahat 50.000 lo, kena siang bila handak istirahat 50.000, itu belum dalail, itu belum kasidah burdah, itu belum salawat-salawat nang lain. Nah, ini Abah Guru. Berarti ibadah sidin setiap imbah beribadah, beribadah lagi, imbah beribadah, ibadah lagi. Sudahnya sembahyang tu kada kawa dikisah lagi sudah Abah Guru. Bukan hanya nang wajibnya, nang sunnah pun sidin gawi jua. Luar biasa. Bahkan sidin di majlis bisa mamandirakan, ujar sidin, siapa nang sanggup menuruti Rasulullah sidin? Siapa nang sanggup menuruti Sayyidina Ali? Siapa nang sanggup kaya Imam Baqi Muqaddam, jar sidin? Kenapa nang, jar sidin? Sembahyang sunat nang ai, jar sidin, samalaman 1000 kali. Khusus gasan mendoakan buhan nyawa berataan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 1000 rakaat. Ya, walau kada saban malam, tapi malam-malam tertentu. Kan kada gagampangan ibadah, setiap ibadah handak beribadah, handak beribadah. Kenapa ya orang wali itu kaya itu lawan ibadah kada mau lepas? Sebab mereka merasa lezat di dalam ibadah. Lezat, nyaman. Makan tuh bilanya nyaman, bah, handak bertambah tarus tuh. Hanya tuntung handak mencari pulang, mana tadi? Ayo, mencari pulang. Kenapa? Inya nyaman. Kaya itu jua orang wali itu, inya nyaman, sidin merasa dari ibadah sidin itu sudah sampai di puncak daripada nikmat Allah. Makanya hakikat ibadah itu syukur. Orang kada kawa bersyukur bila kada terasa nyaman. Hakikat syukur adalah ibadah. Dan itu abah guru kawa maawaki saikungan. Nang katiga, nang katiga ujar Jibril, walam yastasibba liwalidaihi qattun. Seumur hidupnya laki-laki umat engkau ini, wahai Rasulullah, kada pernah durhaka kepada kedua orang tuanya. Lihat abah guru dalam manakib dan versi kisah-kisah orang nang seumur sidin, sejaman lawan sidin, murid sidin, paguruan sidin, berataan mengisahkan abah guru itu kada pernah durhaka, bahkan mulai dikandung, ujar mama sidin, kada pernah menyakiti. Zaman itu penjajahan Jepang ketika sidin handak dilahirkan, mulai zaman penjajahan Jepang masuk tuh, mama sidin hamil. Handak keluar pada rumah tuh ngalih banar karena diberlakukan jam siang maupun jam malam. Orang beaktivitas dibatasi, bilanya kada ditimbaki Jepang. Kaya apa handak mencariakan, bini mengidam, handak itu ini, handak keluar laki ini takutan mati. Jadi akhirnya bini mati kada makan jua karena mengidam sesuatu kada dapat mencariakan. Nah, mama sidin kada, bila handak sesuatu makanan, Allah beri di dalam mimpi. Dan ketika sidin bangun dari tidur sidin, rasa nang dimakan di dalam mimpi itu terus ada di kerongkongan. Jadi sidin kada handak lagi. Jadi ujar abah sidin manakuni, napa mamanya samalam menyambat handak buah ini, mudahan hari ini kawa mencariakan. Ujar sidin, kada usah lagi gin abahnya ai. Rasa nang ulun makan malam tadi itu, tamimpi makan buah nang itu tuh sudah ada nih di rakungan nih, sampai ini nah kada mau hilang rasanya. Usah lagi gin dicariakan, ulun tamakan sudah. Handak makan kurma bawaan urang datang bahaji nang ranum bahari, masak di kapal jua. Urang bahari menyatakan masak di kapal. Nyaman dimakan, ada kalat-kalatnya sedikit nang itu dihandaki sidin. Itu mun kada urang bulik haji kadada. Sedangkan abah guru lahir bulan Muharram. Kalau belum datangan lagi. Karena orang bahari kan bakapal, 3 bulan, 4 bulan ya sampai di rumah, kada ada nang datang lagi, datang di mana kurma? Allah beri sidin di dalam mimpi memakan kurma nang ranum itu tadi. Sehingga rasanya tuh ada aja di kerongkongan. Bangun ditakuni laki sidin, abah, kawitan abah guru, ujar sidin, kada usah lagi abahnya, rasa nang ulun makan di dalam mimpi malam tadi itu terus ada aja. Kan mulai di kandungan tuh kada ada mengalihakan, Allah Ta'ala menjadiakan sidin sampai sidin kemudian menjadi seorang wali kutubnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada ada durhaka wan orang tuha. Sidin bilanya datangi mama sidin, bila kada mama sidin nang menyuruh bejauh, sidin kada bejauh. Mun kita paling besalaman wara haja kawitan, sudah ai dah, mbah ai dah. Napa habar pian, Ma? Bagas haja kah? Ma, besalaman dah, ulun bulik, Ma ai. Ada kisah mamiciki kawitan kah apa kah, kada pernah terjadi. Abah guru, bila sidin kada disuruh mama sidin keluar pada kamar, sidin kada mau keluar. Bubuhan Fatmah di rumah tu jar sidin kada kawa dahulu bawirid atau menjapai dapur bila kada mainta ridha dahulu lawan mama sidin. Ai, mama unda jar sidin, berarti mama buhan nyawa jua berataan, mintuha kan. Itu setiap habis sembahyang subuh bajamaah lawan sidin, sidin bawai. Kita jar sidin datangi uma dulu, basalaman lawan sidin. Minta ridha dahulu lawan sidin. Nah, sidin lajari, nang Fatmah tu sidin baampat sarumah tu nah, bini sidin baampat tu. Bawai sidin saban baisukan basalaman lawan uma sidin. Sampai sidin meninggal. Karena kaya itu sidin melajari adab lawan bini-bini sidin tu berataan, dihormati, disanjung orang tuha tadi. Dibahagiakan, disanangi, dilajari sidin masing-masing tu kena. Kabar pian, Ma, nang kaya apa, ada nang mamicikiakan anu, kaya apa kah bahadap lawan sidin. Abah guru sudah ya. Bila mama sidin kada maizinakan sidin kaluar, sidin kada kaluar. Di higa kawitan aja. Sampai uma sidin saurang tu rasa nyaman, sudah rasa tenang. Aja nak ai, ada auran nang lain, ikam ayo, nyawa ayo sana. Napa kah nang digawi lagi, ibadah kah napa kah. Mama nyaman haja sudah, hanyar sidin minta izin. Nggih pun, Ma lah, ulun ka kamar, Ma ai nah. Panggil pian, minta halal ridha doa pian salalu gasan ulun, gasan ulun, Ma lah, gasan ulun, Ma lah. Kan nang kaya itu sidin. Ternyata Habib Ali Sahibul Maulid tu nang kaya itu jua, sehingga derajat sidin diangkat. Maka bila orang masih beisi kawitan, beisi uma masih hidup, itu berarti pian beisi karamat hidup di rumah. Ha, gunaakan, manfaatakan. Nyaman banar pian handak jadi wali Allah Ta'ala ketika pian kawa bahadam lawan mama abah pian. Ketika kadada lagi mama abah pian tu, jalan karamat pian tu diambil tunggal butingan ngarannya. Maka talapahi sedikit bila handak menuju ridha Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala sudah bepadah ridha Allah fi ridhal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridhanya Allah ada pada ridhanya kedua orang tua. Murkanya Allah ada pada murka kedua orang tua. Jadi mun pian handak dapat ridha Allah Ta'ala jadi kekasihnya, kawitan masih hidup, nyaman banar. Tinggal bahadam aja lawan sidin, apa maunya sidin, itu nang dituruti, jalan kawalian terbuka lebar. Mun nang kada ada beisi lagi kawitan ni, paksa ai mahantas saurang. Baamal banyak-banyak, basadakah rajin-rajin, bawirid rajin-rajin. Nah, inilah tiga nang dilihat Rasulullah. Katiga-tiganya ini ujar ulun ada di awak Abah Guru Sekumpul. Berarti ruh sidin bahari sudah dilihat Rasulullah ketika perjalanan Isra wal Mi'raj. Ini aja nang ulun sampaiakan. Mudahan ada manfaatnya, terutama bagi diri ulun pribadi. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Ampun maaf ada kesalahan kehilapan. Terima kasih atas segala perhatian pian barataan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Amin, amin. Irhamna ya arhamar rahimin, irhamna ya arhamar rahimin, irhamna. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka an tubarik lana wa fil basri wa fi sam'i wa fi ruhi wa fi halqi wa fi ahli wa fi wa mahyaya wa fi wa mamati wa taqabbal hasanati, nas'aluka darajati antal minal jannah. Allahumma ya dayanu wa la ya'udu ya karim, anta anfanjalna bil haqqi ya Rahman ya Rahim ya Hannan ya Mannan ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qabdal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwi alaina fi sakratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa anjirhu wal maq'ada muqarraba indaka yaumal qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa anjirhu wal maq'ada muqarraba indaka yaumal qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa anjirhu wal maq'ada muqarraba indaka yaumal qiyamah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Dengan berakhirnya tausiah dan doa terakhir tadi, maka berakhir pula pertemuan kita malam ini. Kami selaku mewakili panitia pelaksana peringatan Isra wal Mi'raj sekalian haulnya Kiai Haji Jaini bin Abdul Ghani atau yang sering disebut Guru Sekumpul mengucapkan ribuan terima kasih, ribuan maaf dikala mana ada kami kekurangan penyajian ataupun kurang pelayanan, karena mana itulah batas-batas kami, karena kami manusia biasa yang tak lepas daripada kesalahan dan kehilapan. Sekali lagi, ulun ucapkan ribuan terima kasih kepada para jamaah yang sudah kiranya bisa berhadir di malam hari ini. Dan akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.